Koj ciaj ciaj li ko na, koj mus dai ces kuj yog mus dai ciaj xwb. Ho dai tuag no mas yuav tsum yog koj twb tuag es lawv muab koj dai mas thiaj yog dai tuag. Txoj me hlua na, zaum no ces koj pab kuv raug tus hlub tso ces ua ib siab dai tuag lauj. Tuaj txog no lawm, yuav dai tuag rau tus ci ntoo twg os, tsis mas ces dai tuag li thiab. Cas yus tuag xwb los cas twb tsis yooj yim tuag li thiab ne. Ua cas cig qhov ntoo no zoo dai tuag kawg, tab sis cas nws kuj me me thiab. Ntshe tsam ntsis yus dai yuav tsis tuag los yuav xiam khab tas thiab. Zoo li no ces kawg mus no tod seb muaj ceg ntoo loj thiab zoo dai tuag lawm xwb os, ntawm no muaj ceg ntoo me dhau lawm. Maum liaj os, noj ntawd tod na. Maum dub na, txhob noj lawv tej qos ko na. Noj mas ib chim kuv muab koj ua kom tuag, tsis yog ib chim kuv muab koj ntaus na maum liab na. Maum liab. Cas tu siab tag npaum no li thiab. Ntsej muag koj dab tsi na? Kuv tab tom mus dai tuag xwb. Koj mus dai tuag tiag los tuag tag na? Kuv tiag tiag li lawm, raug tus hlub tso tiag tiag li lawm, koj npom npom tias qhov chaw zoo tuag thiab qhia kuv thiab puas tau? Kuv ntsia mas zoo nkaus koj tsis yog mus dai tuag sub a. Es ua li cas koj tseem hais li ko rau kuv thiab no? Es koj no rau kuv, kuv hais rau nws twg? Koj puas paub tias kuv pom koj kuv thiaj qhia koj tias kuv tuag no xwb, kuv niam kuv txiv tau paub li hos. Ob, koj tus ntawm koj na, koj tias koj mus dai tuag no cas koj tseem ciaj ciaj na? Koj ciaj ciaj li ko mus dai ces yog mus dai ciaj xwb, yuav cas yog mus dai tuag na? Txawm yog kuv ciaj ciaj li no, kuv thiaj mus nrhiav ntoo kom kuv dai tuag kom kuv tuag kiag thiaj tsis lwj siab los mas. Koj ciaj ciaj li ko na, koj mus dai ces kuj yog mus dai ciaj xwb. Ho dai tuag no mas yuav tsum yog koj twb tuag es lawv muab koj dai mas thiaj yog dai tuag. Ho koj ciaj ciaj li ko koj cia li mus dai tim ub tim no ces mus dai ciaj xwb, yuav cas dai tuag tau no ces koj mus ruam tag npaum ko, hauv ntiaj teb no kuv tsis tau pom ib tug yuav ruam npaum ko li na. Koj mas tom tseeb lauj, twb yog hais tias kuv tseem ciaj ciaj na, es kuv lwj lwj siab kuv thiaj mus dai kom kuv tuag na. Txoj hlua no dai dab kom tuag na, tsis yog dai ciaj na. Dai dab kom tuag li no ces lawv tias dai tuag no xwb na, ces dai ciaj no na. Tus me kwv tus me tub hluas ua cas koj yuav mus tsis paub li lauj? Ces koj mus ruam tag npaum, yuav kuv hais pes tsawg zaus thiab pes tsawg lwm thiab. Koj ciaj ciaj li ko na ces koj mus dai hlua, ces yog mus dai ciaj xwb na. Ho dai tuag no mas yuav tsum yog koj twb tuag lawv muab koj dai mas thiaj yog mus dai tuag pob. Es koj tseem ciaj ciaj li ko, koj mus khi ciaj dab no dai ces yog mus dai ciaj xwb pob, nws yuav dai tuag los cas? Kuv hais plaub tsib zaug koj tsis paub li, dai tuag mas yuav tsum yog koj twb tuag lawv muab koj coj mus dai mas thiaj dai tuag pob. Ua li cas yus txoj kev tuag no cas lwj siab tag npaum, twb lwj siab rau tus hlub tso tag, los tuaj tuag los tseem tuaj tsis yooj yim kiag thiab. Ntshe hnub no tsis zoo hnub, xyov hnub no dab tsi hnub, ua cas tuaj txog tseem tuaj ntsib tus xiam hlwb ntsuag nyob ntawm no, yus twb yuav tuag tseem tsis paub cheem thiab no ho tseem hais tias dai ciaj thiab xwb no ho. Koj tus ko cas hais cuaj laj kaum lwm koj tsis paub lawm, sim neej no koj yuav tuag tiag tiag na, thiab koj yuav xav paub tias dai ciaj thiab dai tuag yog li cas no ces koj rov qab mus tsev na, kom tej laug qhia rau koj na. Ib yam kuv thiaj tseem hais ntawd, dai tuag mas yuav tsum yog ib tug twg tuag lawm es coj mus dai mas thiaj yog dai tuag, ho koj ciaj ciaj li ko koj cia nqa hlua mus dai xwb ces luag tej tias dai ciaj xwb no na. Sim neej no ces koj yuav mus ruam tag npaum li ko li lauj. Tus me kwv koj mas ruam tiag tiag lauj, hauv ntiaj teb no koj tib leeg thiaj yog tus ruam xwb lauj. Xyoo no xyoo 2022 no mas koj yog tus ruam tshaj plaws na. Tseem ciaj ciaj los tias mus dai tuag, tseem ciaj ciaj los tias mus dai tuag, ciaj ciaj mus dai ko ces tias dai ciaj xwb no pab. Ua cas yus no tuaj dai tuag xwb los ho, ua cas tuag tsis yooj yim kiag li. Yog no ces rov qab mus tsev nug kuv niam kuv txiv thiab kuv pog kuv yawm lawv saib zoo li cas rau kuv mam li rov qab tuaj tuag dua xwb lauj. Rov qab mus nug koj pog koj yawg thiab koj niam koj txiv lawv saib dai tuag dai li cas lauj. Tos tso tos tso. Mus dab tsi thiab na? Qhia koj txoj niag hlua dai ciaj ko kuv coj mus khi twm saib. Yog xav nqa thiab ces au. Mus nug lawv seb dai ciaj dai tuag li cas mam rov tuaj na. Kuv mam rov qab, kuv khi nyuj los kuv mam rov qab daws rau koj. Niag tsov tom no tseem ciaj ciaj li ntawd na, nws pheej tias nws mus dai tuag. Ciaj ciaj li ntawd ces mus dai ces kuj yog dai ciaj xwb os pob. Ces mus ruam ua luaj li hauv ntiaj teb no mas nws yog tus ruam tshaj plaws na. Maum Liab, tog kuv.